Jak wybierać mieszkanie w Polsce? Na co zwracać uwagę podczas oglądania? Czym różni się kamienica od wielkiej płyty? Czy warto kupować od dewelopera, czy z drugiej ręki? I jakie pułapki mogą czekać na kupujących? Cześć, to jest podcast zrobiony w Polsce i nasza rubryka o tym, co niepokoi nas nawet bardziej niż polityka. Mieszkanie. A pomagać to wszystko ogarnąć nam będzie Weronika, współzałożycielka agencji nieruchomości Pro Company. Ten odcinek jest nagrany w języku polskim, ale są napisy w języku białoruskim, ukraińskim i rosyjskim. Думаете про свою квартиру у Польщі? Агентство нерухомості Pro Company допоможе знайти і купити квартиру, а так само оформити іпотеку з повним супроводженням зділки по всій Польщі. Промокод «Зроблено» дає 10% знижки на риэлторські послуги. Weronika, dzisiaj porozmawiamy o tym, jak wybierać sobie mieszkanie. Na co ty sama zwracała uwagę, kiedy wybierała swoje własne mieszkanie? Dobre pytanie, ale kwestia jest taka, że ja mam już trochę deformację zawodową. Okej. Ja jak wybieram dla klientów mieszkania, albo właśnie jak miałam okazję wybierać dla siebie mieszkanie, no to pierwsze, na co zwracam uwagę, lokalizacja. Potencjał tej lokalizacji w przyszłości to jest bardzo ważna kwestia. No i cena oczywiście. Okej. To są takie dwa najważniejsze czynniki, bo jeżeli chodzi o lokalizację, to naprawdę w Warszawie ma bardzo duże znaczenie i może nawet nie na tyle ta lokalizacja, która jest dobra już, czyli na przykład Śródmieście albo Wola, a nawet bardziej ta lokalizacja, która ma potencjał, żeby wzrosła cena. Ale mówię, to taka trochę deformacja zawodowa i na przykład jak ja kupowałam swoje pierwsze mieszkanie, no to mieszkanie było na pograniczu takim Bemowo-Włochy, i właśnie oficjalnie to jest dzielnica Włochy, ale takie pogranicze. I teraz się wybudowały 3 stacje metra na Bemowie. Już w 2026 do końca tego roku mają być oddane. I to jest tak, Lazurowa, Chrzanów i Karolin. I właśnie ten przystanek tego metra Karolin, ta stacja metra, ona jest do mojego domu, gdzie teraz, to znaczy do tego mieszkania, co kupowałam kilka lat temu, z 10-15 minut na piechotę. Więc naprawdę, jeżeli Bardzo chodzi dobrze. o cenę tego mieszkania kilka lat temu i teraz, to są zupełnie dwie różne kwestie. Więc jeżeli chodzi o na przykład zainwestowanie, a ja właśnie tak myślałam, bo widziałam, że jak kupowałam mieszkanie, że to nie jest tak, że raz i na całe życie, że raczej będę zmieniać w przyszłości. No i oczywiście wtedy lokalizacja oraz cena. No i jak klienci kupują z nami mieszkania, to teraz oczywiście wszystko zależy od potrzeb klienta, tak? Patrzymy, czy to jest dobra dzielnica, ktoś zwraca uwagę, czy jest szkoła, przedszkola, bo ma dzieci. Czasami ktoś zwraca uwagę na to, żeby było dużo zieleni dookoła, tak? Różne są czynniki, to już to dostosujemy do klienta. Natomiast ja, tak jak mówię, patrzę bardziej lokalizacja oraz cena. A jeżeli patrzymy na samo mieszkanie, jakby na Białorusi nie jestem wielkim ekspertem od mieszkań na Białorusi, ale patrzyliśmy na co? Czy to jest cegła, czy jak ta wielka płyta, czy to jest nowe, czy stare mieszkanie? No i chyba tyle. Czy jest taka klasyfikacja w Polsce, czy ona się różni? Jak najbardziej. Jest taka klasyfikacja. W Polsce jest tego trochę więcej, bo są jeszcze kamienice, prawda? Na Białorusi tego praktycznie raczej nie ma. Kamienice właśnie to jest pierwsza jakby grupa z tej klasyfikacji. Druga grupa to właśnie są te budynki Wielka Płyta, budynki z lat 60., 80., bo wtedy się budowały te budynki. Ważna jeszcze kwestia, że w tych właśnie latach 60., 80. była też budowa i to jakby te budynki się nazywają Rama H. Nie wiem, czy słyszałeś coś na ten temat, nie? Nigdy. Czyli to te budynki też się budowały właśnie w latach 60., 80., tylko tam jest trochę lepsza konstrukcja, jeżeli chodzi o budownictwo. Budownictwo jest w kształcie litery H i to jest tak, że te budynki, jak kupujemy wielką płytę, no to większość ścian nie możemy tam burzyć, czyli taki plan jak dostajemy, a czasami to nie są najlepsze plany tych mieszkań, no to niestety nie możemy ruszać te ściany. Właśnie w tym budownictwie Rama H można burzyć te ściany, zmieniać właśnie ten plan swojego mieszkania i one zazwyczaj są cieplejsze i ciszsze.
Czyli jeżeli chodzi o wielką płytę, tam jest jakby, to znaczy zależy, bo też w Polsce, do tego jeszcze myślę przejdziemy, w Polsce też właśnie te budynki przychodzą właśnie to, że przerabiają je na nowo, docieplają, więc to jest trochę inaczej. Natomiast rama H jest cieplejsza oraz jest ciszsza, czyli nie tak, że słyszysz jakby wszystko. I wiesz wszystko. Tak, i wiesz wszystko. Tak, to jest druga grupa z tej klasyfikacji. Trzecia grupa to budynki lat 90., 2000. One są już bardziej podobne pod te nowe konstrukcje, w sensie pod te nowe budownictwo, natomiast nie ma tam parkingu podziemnego. To jest jakby jeszcze te lata, że 90. raczej nie budowali parkingów podziemnych. I druga ważna kwestia, że budynków lat 90. jest dużo takich 2-3-piętrowych i nie ma tam windy. Często. Czyli jakby wiesz, jak ktoś ma dziecko albo wózek, wiesz, to raczej nie dla niego ostatnie piętro na 3., 4. piętrze. Trzecia grupa i czwarta to właśnie nowe budownictwo, czyli to, co widzimy teraz, nowe bloki, które powstają, więc w Polsce bardziej to się rozróżnia na te 4 grupy. Kamienicy, albo ta rama H, albo ewentualnie te tak zwane u nas na Białorusi panelki. Trzecia grupa, lata 90., 2000. Czwarta grupa to właśnie deweloperskie, takie teraz, jak widzimy, nowe budownictwo. Porozmawiamy najpierw o kamienicy. Jakie są plusy, minusy, nie wiem, czy to jest naprawdę najlepsze mieszkanie, czy raczej nie? Wiesz co, tutaj jest dużo takich niuansów, na które warto zwracać uwagę. Ogólnie kamienice się budowały przed I wojną światową, w ogóle się zaczęły budować jeszcze dużo wcześniej, natomiast budowały się przed II wojną, światową, no i w sumie przed pierwszą też, bo zaczęły się budować, jeżeli się nie mylę, 1880, czyli dosyć jeszcze przed I i II wojną światową. Po II wojnie światowej raczej była odbudowa takich kamienic, wiesz o co chodzi, że jakby jak któraś była zniszczona, no to była taka odbudowa. Raczej mało się budowało kamienic po II wojnie światowej, ale też są. Właśnie do lat 60. jeszcze są jakieś takie nowsze kamienice. I powiem ci tak, wszystko bardzo, bardzo zależy, bo są kamienice, które są dobre, bo wszystkie instalacje zostały wymienione. No bo każdy jakby zdaje sobie sprawę, że jeżeli chodzi o instalacje jeszcze przed I wojną światową, no to raczej to nie będzie sprawna instalacja. Chodzi o instalację wodną, o kanalizację, o bardzo ważną kwestię jako dach, czyli jakby czy wszystko zostało zrobione, odnowione. Jak tak, to jest dosyć fajny wybór. Powiem ci tak, osobiście ja lubię nowsze budownictwo i zawsze doradzam klientom też zakup nowszego budownictwa ze względu na jedną prostą rzecz. W przyszłości to lepiej albo się sprzeda, albo się wynajmie. To jest taka prawda, bo kamienicy albo mocno się lubi, albo właśnie się nienawidzi. Więc tutaj, jeżeli chodzi o kamienicę, ja bym nie powiedziała, że to jest najlepszy wybór. Oczywiście nie chcę obrazić teraz miłośników kamienic. Zdaję sobie sprawę, że tam jest swój klimat, że są te duże okna, że są te grube mury, że inaczej jest w kamienicach. Ta cegła piękna. Tak, piękna cegła. Też mi to się podoba wizualnie, ale naprawdę jest dużo niuansów, które mogą nas spotkać, jeżeli chodzi o kamienicę. Tam jest trudno chyba z klimatyzacją też, bo jakby... Wiesz co, powiem ci tak, że kamienicą często zarządza spółdzielnia. Spółdzielnia to jest trochę coś innego niż wspólnota mieszkaniowa. I jak kamienicą zarządza spółdzielnia, to oni właśnie decydują, jeżeli chodzi o czy można zrobić klimatyzację, czy tej klimatyzacji nie można zrobić i ogólnie dużo trudniej z nimi się dogadać, tak powiem, ogólnie. O jakichś przyróbkach, o jakimś remoncie nawet tam też trzeba jakby wnioskować i tak dalej. Ciężej z nimi się dogadać niż ze wspólnotą mieszkaniową. Później możemy o tym porozmawiać, na czym polega różnica. Ale przykład mojej klientki. Kupowaliśmy mieszkanie, ale kamienica często ma jedną bardzo dobrą zaletę. Wiesz, czym jest ta zaleta? Najczęściej kamienice są w dobrych lokalizacjach. Tak jest, dokładnie. Najczęściej one są w bardzo dobrych lokalizacjach. Jeżeli mówimy o Warszawie, no to najczęściej to jest centrum miasta, Wola, czy jakieś fajne dzielnice Warszawy. I miałam przykład jednej mojej klientki. Tak jak wspomniałam, my polecamy zazwyczaj kupować nowsze budownictwa. I jeszcze raz powtórzę, lepiej się sprzedaje, lepiej się wynajmuje, mniej problemów, jeżeli chodzi o właśnie jakby odbudowę tego budynku, że jakiś remont, czy dach, czy coś jeszcze.
chociaż w Polsce na to jest jakby patent i jest też jakby schemat, że my nie płacimy to ze środków własnych tu i teraz, a tylko jest fundusz remontowy. Też oczywiście o tym możemy porozmawiać. I tak jak mówię, jeżeli chodzi o kamienicę, to nie jest tak, że to jest najlepszy albo najgorszy wybór. I właśnie my z moją klientką kupowaliśmy mieszkanie, a klientka już 3. mieszkanie ze mną kupuje. Każdemu to życzę, tak? I ona mówi, Weronika, mi się podobają kamienice, ja lubię centrum miasta, ja chcę tam, nawet, że tam nie mieszka, wynajmuję. Ja mówię, no dobra, kupiliśmy mieszkanie, bardzo fajne, naprawdę bardzo fajna kamienica, bardzo fajny, ładny remont, szybko się wynajęliśmy to mieszkanie, czyli nie było problemu ze znalezieniem najemcy, ale była klimatyzacja tam zamontowana. No i my myśleliśmy sobie, że jak jest zamontowana, bo remont był taki od zera zrobiony, w sensie, że zrobili bardzo fajny remont i sprzedawali, czyli jakby zarabiali na tym. Flip najprawdopodobniej. No przyszliśmy, jest klimatyzacja, no i mówimy, dobra, jak jest klimatyzacja, czyli ta spółdzielnia dała na to zgodę, na to, żeby była ta klimatyzacja. Klientka wynajęła mieszkanie, mija miesiąc, 2, pisze do niej spółdzielnia, proszę zdemontować klimatyzację, która stoi na jej balkonie. Czyli nawet nie na elewacji budynku, w sensie na zewnątrz, gdzieś tam, na budynku jest, a tylko normalnie na jej balkonie. Ona mówi, jak to? Tak, to nie wyraziliśmy na to zgody. Więc na to warto zwracać uwagę i masz absolutną rację, że jeżeli chodzi o klimatyzację, ogólnie w Polsce, jeżeli chodzi o klimatyzację, jest trudno. Trzeba do administracji się zgłaszać, żeby pozwolili, ale właśnie nawet jak kupujesz i w lokalu jest klimatyzacja, to nie oznacza, że będziesz mógł korzystać z tej klimatyzacji. Jeszcze będziesz ponosił dodatkowe koszty na to, żeby ją demontować później. Może są jakieś jeszcze niuanse z twojego doświadczenia? Jeżeli chodzi o kamienicę? Tak. No, tego jest dosyć dużo, bo pierwsza kwestia właśnie, na którą trzeba zwracać uwagę, czy już rozmawialiśmy o tym, czy instalacje zostały wymienione. Bo jak instalacje nie zostały wymienione, no to tak naprawdę wiadomo, że nie wiadomo, co będzie z tym budynkiem. To jest pierwsza kwestia. Druga kwestia, musimy sprawdzić, czy ta kamienica nie jest przypadkiem zabytkiem. O, właśnie. Czy nie jest zabytkiem, bo jak jest zabytkiem, to czasami nawet kolor tego elewacji budynków w ogóle nie da się zmienić, nawet za kilka lat, czy tam za kilkadziesiąt lat, jeżeli chcesz to zmienić i zrobić bardziej nowoczesne. Czyli sprawdzić, czy to nie jest zabytek. Trzecia, bardzo ważna kwestia, to jest najważniejsza chyba. Kamienica ma długą historię, to wiadomo, no bo została wybudowana bardzo dawno temu. I trzeba sprawdzić, czy prawnie nikt na nią się nie kusi. Czy nie jest tak, że ktoś na przykład zarzuca, że to jest jego mieszkanie, że musi go dostać w spadku, że kiedyś prababcia czy praprababcia miała to mieszkanie i teraz do niego należy to mieszkanie, więc kwestia prawna, taki niuans, na który warto zwrócić uwagę, czy księga wieczysta jest czysta, czasami trzeba nawet się zagłębić nie tylko w tą księgę wieczystą, w sensie to, co mamy, ale zobaczyć, jakie roszczenia były wcześniej w tej księdze wieczystej, czy ktoś właśnie miał roszczenie, żeby mieć w przyszłości to mieszkanie, więc status prawny, no i jakby ogólnie też status prawny nieruchomości, czy nieruchomość przede wszystkim posiada taką księgę wieczystą, czy ty kupujesz to we własność, czy ty nabywasz tylko prawa do korzystania z takiego lokalu. Tak też. Tak też można. Okej. Tak też można. No i właśnie to, o czym też rozmawialiśmy teraz, że w większości kamienic są spółdzielnie, a nie wspólnoty. I możemy na przykład porozmawiać o tym, czym to się różni. Spółdzielnie i wspólnota. Wspólnoty zazwyczaj są teraz w nowszych budownictwach. To jest tak, że ty proporcjonalnie swojego udziału w nieruchomości, czyli masz, nie wiem, 50 metrów i w zależności od tego, jaki jest wspólny metraż jakby całego osiedla, ty masz proporcjonalnie udział w gruncie, jesteś współwłaścicielem tego wszystkiego. Okay. Jak wszyscy, którzy mieszkają na osiedlu. I twój głos, on też decyduje. Jakby razem decydujecie, co będziecie robili. Razem z mieszkaniami, z budynkiem i tak dalej. Macie wspólnotę jedną, nie podoba się wam ta wspólnota, wybieracie drugą. Ze spółdzielnią jest trochę inaczej. Spółdzielnia raczej to jest takie trochę z PRL-u. Jak wcześniej właśnie budowały te budynki lat 60., 80., to właśnie była taka spółdzielnia, która zarządzała dużą ilością różnych budynków, bloków i tak dalej. I tam już nie jest tak prosto. Pierwsza kwestia, że w ogóle przede wszystkim trzeba sprawdzić, czy mieszkanie, które kupujesz, ty masz tylko prawo właśnie wyłącznego korzystania, czy ty nabywasz i to jest twoje mieszkanie. Bo jak
kupujesz tylko prawo do korzystania, to tak naprawdę właścicielem jest spółdzielnia twojego mieszkania. Jak coś się stanie z budynkiem, wyobraźmy, jak masz pełną własność, jak masz normalne jakby... To nie jest tak, że tylko w nowych blokach to jest możliwe. Ogólnie, jak masz pełną własność, twoje mieszkanie, to coś się staje z blokiem, to ty masz udział w gruncie w tej ziemi, czyli to jest twoje prawo. Jak coś się staje z blokiem, gdzie właścicielem jest spółdzielnia, no to nie masz nic. I ze spółdzielnią trudniej jest dogadać się. Czyli właśnie to, o czym mówiliśmy. Jakiś remont, klimatyzacja, jakieś przyróbki. Naprawdę dużo czasu to zajmuje. Bardzo. No i o czym jeszcze warto powiedzieć, że czasami jak widzimy właśnie kamienicę, jak rozmawiamy o kamienicach i ona jest w super stanie, czyli bardzo fajna, bardzo zadbana, wszystko wymienione. Pytanie, czy to zostało zrobione z funduszu remontowego? Zaraz o tym też powiem. Czy to właśnie taka spółdzielnia wzięła na to kredyt, przez co twój czynsz pójdzie do góry, bo w czynszu będzie ten kredyt, będziesz spłacał po trochę, wiadomo, że to nie będzie tak, że to kilka tysięcy, ale czasami czynsz potrafi być, nie wiem, przy niewielkim metrażu około 1000 złotych, a gdzie przy takim samym metrażu w nowym budownictwie taki czynsz byłby 400 złotych. Wiesz, o co chodzi? No to też trzeba zwrócić uwagę. Ale przed tym, jak porozmawiamy o tym funduszu remontowym, idziemy dalej po tej klasyfikacji. Tak. Wielka płyta. Tak. Jakby na Białorusi było tak, że te panelki były raczej taka gorsza wersja mieszkania, bo wszystko słychać, wiesz o tym, nie wiem, rozmawiałem z dzieciakami, kłócą się, nie wiem, chodzą do łazienki i tak dalej. Jak to działo w Polsce? To właśnie to, o czym rozmawialiśmy, że jest właśnie ta wielka płyta, a jest jeszcze właśnie ta rama H, czyli która trochę się różni i tam jest ciszej. To jest pierwsza kwestia. Druga kwestia, że w Polsce trochę inaczej to funkcjonuje. Na Białorusi, kiedy ci obiecują, że przyjdą i zrobią remont takiej panelki, no to może na własne oczy to nie zobaczysz. Będziesz mieszkał przez całe życie tam i na własne oczy Tak nie zobaczysz, jak to wygląda. Natomiast w Polsce to idzie zgodnie z planem i my mamy fundusz remontowy w każdym czynszu. Teraz jak płacisz czynsz, to też masz fundusz remontowy. Każda osoba, która płaci czynsz, nieważne, czy to jest kamienica, czy to jest właśnie wielka płyta, czy to jest rama H, budynek lat 90., czy nowe budownictwo, my mamy fundusz remontowy w tym czynszu. I załóżmy, to jest 50 zł miesięcznie. Przez kilka lat każdy mieszkaniec płaci to w funduszu remontowym, zbiera się jakaś kwota i na podstawie tej kwoty bez żadnego problemu można sobie coś wymienić. Plus państwo też finansuje różne kwestie, jeżeli chodzi o odnowienie jakiegoś budynku. I wiesz, w Polsce to trochę inaczej wygląda przede wszystkim przez ten fundusz remontowy, że faktycznie wy zbieracie przez dłuższy okres na to, żeby wasz budynek w przyszłości był lepszy. Też państwo może finansować w zależności od tego, gdzie budynek się znajduje, ile lat Czy to jest zabytek na przykład? Tak, czy to jest zabytek, więc to są różne takie kwestie. To ważne. I druga kwestia, że właśnie przez to, że te panelki u nas się nie remontują, no to wygląda to szaro, no nie fajnie. A tu w Polsce często to też jest dobra lokalizacja. One są takie często różnokolorowe, albo te elewacje budynku są takie beżowe, już w bardziej takich nowoczesnych kolorach, więc to tak się nie odbiera, właśnie tak jak mówisz. I trzecia kwestia, że kiedy robią odnowienie takiego budynku, to też robią ocieplenie tego budynku, czyli on robi się cieplejszy, też przez to, że robią ocieplenie, może mniej słychać tych sąsiadów. Wiadomo, że są swoje niuanse, jakby, że są swoje wady. Patrzy się na to inaczej ze względu na ten fundusz remontowy, na to, że w Polsce faktycznie jak powiedzą, że zrobią, no to najczęściej robią, jeżeli chodzi o mieszkania. Nie mówię teraz o wszystkim. Okej. To jest druga kwestia. No a trzecia kwestia, że po prostu robią to ocieplenie i inaczej to trochę wygląda i w środku też. A czy można w jakiś sposób rozróżnić tę dobrą, wielką płytę, coś tam Rama H i bardziej gorszą? Można jak najbardziej. Przede wszystkim patrzymy właśnie, czy zostało zrobione to odnowienie i jak wchodzimy do takiego budynku, to patrzymy na takie rzeczy. Przede wszystkim zapach. Jak wchodzimy do takiego budynku starszego, no to jak budynek przeszedł właśnie takie odnowienie, no to tam jest ładnie, fajnie w środku. Jak nie, no to jest zły zapach. Najczęściej ten zapach jest spowodowany
że piwnice są na dole i że one ewentualnie mogą, nie wiem, tam wiesz, woda jakaś albo kanalizacja i też ten zapach z piwnicy, jeżeli na przykład jakaś woda tam docierała do tej piwnicy. Różne mogą być przykłady, ale właśnie trzeba, jak wchodzimy do takiego budynku, do takiego bloku, to zwrócić uwagę na zapach, zwrócić uwagę na części wspólne, czyli windy, klatki schodowe. Naprawdę, uwierz mi, byłam w dużej ilości bloków w Warszawie i są te budynki, jeżeli chodzi o wielką płytę albo ramę H, w bardzo fajnym stanie, naprawdę. Czyli inaczej niż te panelki na przykład u nas na Białorusi. Więc żeby odróżnić, przede wszystkim musisz wiedzieć, czy budynek przeszedł to odnowienie, czy zostały wymienione wszystkie instalacje wodne, kanalizacje, wszystkie te rury, czy budynek został odcieplony, tak? No i też o czym rozmawialiśmy, czy jeżeli to spółdzielnia, czy brała na to kredyt, który ty później w swoim czynszu będziesz po trochę spłacać, czy jednak nie, czy zrobiła to z funduszu remontowego, na który nazbierali właśnie z mieszkańcami, więc można odróżnić dobrą i złą, nawet wchodząc do takiego budynku. Okej. A jeżeli chodzi o ten remont, na Białorusi mieliśmy coś takiego jak kapremont i to masakryczne doświadczenie, powiedzmy, że wszędzie dziury, patrzysz na sąsiada i tak dalej. Jak to działa w Polsce? Wiesz co, w Polsce to jest inaczej. Po pierwsze, to już dużą część omówiliśmy, jak to funkcjonuje, skąd pochodzą te środki, ale druga część, że na przykład jak przyjeżdżasz, teraz właśnie dzisiaj przyjeżdżałam przez Młynarską, to jest też taka ulica na Woli się znajduje i tam właśnie teraz robią odnowienie takiej kamienicy. I oni nie robią tak, że nagle cały budynek nie wiadomo w jakim stanie, a tylko tak sobie powoli, że najpierw robią jedną część, później robią drugą część. Wiadomo, że jak remontują jakby bezpośrednio w twojej części, no to jest to jakieś zakłócenie tam twojego spokoju i tak dalej. Natomiast to jest raczej przez chwilę, niż nie rozciąga się jak u nas czasami na, nie wiem, kilka lat. I to nie jest tak, że zrobią ci jakąś dziurę, czy coś pójdzie nie tak. Robią to raczej w taki sposób, że da się z tym mieszkać, ale no warto zdawać sobie sprawę, że no to będzie pewny dyskomfort, ale później będziesz miał odnowione mieszkanie, odnowiony budynek. Okej. Blok z lat 90. czy już 2000. Co to jest? Czy to jest dobre mieszkanie, czy... Wiesz co, ogólnie jakby większa część osób uważa, że to jest lepsze niż właśnie te panelki, czyli mieszkania budynki z lat 60., 80., bo te mieszkania z lat 60., 80. trochę właśnie były jak klocki Lego. Nie wiem, czy ty wiesz, ale oni zamawiali po prostu normalnie z fabryk i przywozili i z tego budowali mieszkanie, więc... No w sumie ta wielka płyta to No tak, jakby... właśnie o to chodzi. Jeżeli chodzi o lata 90., 2000, to są bardziej przybliżone już do nowego budownictwa. Natomiast tam są też swoje niuanse właśnie, o których też mówiliśmy. Brak parkingu najczęściej, to znaczy zawsze brak parkingu podziemnego. Często jak to nie są wysokie budynki, no to brak windy. Jeszcze ważna kwestia, ale to też w tak zwanych tych panelkach wielkiej płycie i też w latach 2000 i 90. jest tak, że często wchodzisz do mieszkania, a kąt między sufitem a ścianą nie jest równy, a jest taki. I ty tak patrzysz i się zastanawiasz, jak ty, jeżeli chcesz to doprowadzić do fajnego stanu, ile ci to będzie kosztowało. A też ważna kwestia, o której warto pamiętać. Jak będziemy to doprowadzać do fajnego stanu, przecież metraż się zmniejszy. Tak. Jeżeli to będzie o tak, wszędzie, a my chcemy zrobić na równo, no to zabieramy metraż naszego mieszkania. Więc na to warto zwracać uwagę. I w wielkiej płycie, i przy mieszkaniach w latach 2000, 90. Więc one uważają się za trochę lepsze, bo już niby, to znaczy na pewno budowały się z innych materiałów i zgodnie z innym schematem, to nie były te klocki Lego, to już było inaczej. Natomiast no też jakby są swoje pewne momenty, na które warto zwracać uwagę. Думаете про свою кватэру ў Польшчы? Агентство нерухомасці Pro Company дапаможа знайсці і купіць кватэру, а таксама аформіць іпотэку з поўным суправаджэннем здзелкі па ўсёй Польшчы. Промокод «Зроблено» дае 10% зніжкі на ріэлтарскія паслугі. No i to, co ty lubisz najbardziej. Tak. Nowe budownictwo. Tak. Jakby, jakie są wady, zalety? Ja tak rozumiem, że
Największą chyba wadą to będzie lokalizacja, bo jakby jeżeli chcesz mieszkać w centrum, to czy raczej będziesz, nie wiem, wypłacać jakieś miliony Dużo to będzie złotych, kosztowało, tak. chyba, lub mieszkasz gdzieś tam, nie wiem. Wiesz, na przykład ogólnie jeżeli chodzi o lokalizację, to nie jest największą wadą. Są wady też w nowym budownictwie, ja o tym powiem, ale to nie jest największą wadą. Bo wiesz co, teraz na przykład, nie wiem, Wola, też są miejsca, gdzie się buduje i to wiadomo, że na Woli też cennik, jeżeli chodzi o cenę za metr kwadratowy, jest dosyć duży, natomiast to jest bardzo fajna lokalizacja, jeżeli chodzi o dostępność do centrum i są tam naprawdę dosyć sporo jest do wyboru, to znaczy nie tak aż dużo, ale na pewno więcej niż jeden deweloper, jest więcej deweloperów, którzy teraz aktualnie się budują, więc na spokojnie jakby to jeszcze nie. W centrum wiadomo, że jest gorzej, ale rozmawialiśmy też na przykład w poprzednim, tak mi się wydaje, odcinku o takiej ulicy jak Kolejowa. I Kolejowa właśnie moim zdaniem za 5-10 lat będzie bardzo fajnym miejscem, gdzie dało się zarobić. No bo budują teraz bardzo drogą inwestycję obok. Teraz metr kwadratowy, jeżeli chodzi o mieszkania przy Kolejowej, jest jeden właśnie deweloper, który buduje przy Kolejowej teraz, taki dosyć znany deweloper. I jest obok ta najdroższa dzielnica. I w najdroższej dzielnicy metr kwadratowy jest ponad 50 000 za metr. A tam obok, z 10-15 minut na piechotę, 22, 23, więc naprawdę jakby biorąc pod uwagę tą różnicę, to jest fajnie. To się będzie rozbudowywać i tam będzie naprawdę prestiżowa, fajna lokalizacja, więc moim zdaniem to oczywiście nie jest rada finansowa, ale fajne miejsce dlatego, żeby zainwestować, więc to nie jest tak, że lokalizacji nie ma dobrej i że w fajnej lokalizacji nie buduje się nowe budownictwo. Buduje się, ale no pierwsza kwestia to są środki, za które nabywamy tą nieruchomość, a druga kwestia, gdzie dokładnie potrzebujesz tej nieruchomości. Takimi największymi wadami nowego budownictwa, to jest pierwsza kwestia, że deweloper ci obiecuje, co będzie w przyszłości na twoim, wiesz, jak ja kupowałam pierwsze swoje mieszkanie, to deweloper do mnie mówi, to na osiedlu będzie piękne jezioro. Na osiedlu. Wiesz, jak teraz wygląda to osiedle? Jest piaskownica dla dzieci zamiast... Okej. Więc to jest taka największa wada, że ty nie wiesz, czy naprawdę w ciągu tam kilku lat tam powstanie to, o czym mówi deweloper. Ja nieraz spotykam się z takimi sytuacjami, że przychodzę do jednego doradcy, na przykład do dewelopera, nieważne jaki to jest deweloper, ale przychodzę do jednego doradcy i on mi mówi, to będzie plac zabaw. Przychodzę do drugiego, w sensie na ich inwestycji, bo to, co jest jakby poza inwestycją, ja mogę sprawdzić na takim miejscowym planie zagospodarowania przestrzennego. Czyli jest takie miejsce, gdzie możemy sprawdzić, co tam powstanie. Jeżeli na tym właśnie odcinku, na tej działce nie ma informacji, co będzie, to może być cokolwiek. Nie wierzymy temu, co opowiada deweloper. Oczywiście on może opowiadać o swojej działce, gdzie on buduje, ale oni też często lubią opowiadać o tym, co będzie poza. I mówią, że tam będzie to. Sprawdzamy. Jest miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego. Jak nie ma tam informacji, to może powstać cokolwiek. Ale deweloperzy często opowiadają o tym, co będzie u nich na inwestycji i na to oczywiście mają prawo. No i ja właśnie przychodziłam z jednym klientem do jednego doradcy. On mówi, tutaj będzie plac zabaw w środku osiedla. Przychodzę za 2 tygodnie do innego, a budynki dopiero zaczęły się budować. Czyli jeszcze 2 lata trzeba czekać. Przychodzę do innego, a on mówi, jaki plac zabaw? Żadnego placu zabaw tutaj nie będzie. Wiesz, o co mi chodzi? Że moim zdaniem to jest najgorsza wada, że no jakby na 100% Nie do końca wiesz, co naprawdę kupujesz. Tak. Znaczy wiadomo, że oni budują zgodnie z prospektem informacyjnym, zgodnie z ustawą deweloperską, więc jakby w większości to będzie tak, jak mówią, ale najczęściej nawet bardziej chodzi mi o to, co będzie za budynkiem, co będzie za tym osiedlem. To, co powiedziałam, to akurat raczej przypadek, a nie reguła. To, co powiedziałam wcześniej. Natomiast jeżeli bardziej mi chodzi o to, że to, co jest poza tym osiedlem, jak kupujesz już w budynku, który ma dookoła siebie budownictwo, no to wiesz, gdzie ty jesteś. No tak. A tutaj, no to nie do końca. Więc to. Druga kwestia, że czasami niestety kwestie akustyczne
Czyli słychać czasami jest tak, ze względu na to, Naprawdę? tak, bo to jest ten, jak to się nazywa, gipso, wiesz o co chodzi, że takim, Że cienkie że bardzo cienkie ściany. Mhm. między robią. Więc czasami to też zależy od dewelopera, ale też tutaj proszę jakby swoich klientów, oczywiście ja to robię za swoich klientów, ale ogólnie ci, co nas oglądają, żeby prosili od dewelopera prospekt informacyjny. To jest taki prospekt techniczny, gdzie jest cała informacja dotycząca nieruchomości, czyli czy jest pozwolenie na budowę, czy ono nie jest zaskarżone. I także jest informacja na temat, z czego jest budowany budynek, jakie będą ściany w tym budynku, jaki będzie standard oddania, czyli jaki będzie standard wykończenia, czy będzie tynk na tych ścianach, czy trzeba będzie jeszcze szpachlować te ściany, czy one już będą gotowe do malowania. Więc to możemy sprawdzić w takim prospekcie informacyjnym. Na to naprawdę warto zwracać uwagę, jeżeli chodzi o prospekt informacyjny. I my oczywiście, jak klient do nas przychodzi, no to robimy bardzo taką, dokładną analizę tego, co jest w tym prospekcie i w nim właśnie jest informacja, z czego budowany budynek, to znaczy kwestie techniczne, na które warto zwrócić uwagę, po których można później zrobić wnioski, czy budynek będzie cichy, w sensie chodzi o to, czy będziesz słyszał, jak sąsiad kicha, czy nie. I trzecia kwestia. Jeszcze coś. Jeszcze jest jedna wada, że czasami niestety budują w taki sposób, że tu jesteś ty, a tu twój sąsiad. No tak jest. Tak zwana pato-deweloperka, że budują w taki sposób, że naprawdę już to wygląda jak, nie wiem, no źle to czasami wygląda, więc no to jest jeszcze kolejna rzecz. No właśnie mój kolega wynajmuje mieszkanie teraz i ma pod balkonem takie, nie wiem, zieloną przestrzeń, a teraz tam całe budownictwo i będzie miał, nie wiem, za 2 metry sąsiada. No właśnie o to chodzi. To są takie minusy. Ale ogólnie nowsze budownictwo, no to wiadomo, że za mniej czasu, jeżeli dobrze to zostało zbudowane, to za mniejszą liczbę lat będziesz potrzebował remont takiego budynku. No tak, wiadomo. Dobra, a jeżeli kupujemy mieszkanie, Tak. to raczej kupować od dewelopera lub z drugiej ręki, od drugiego człowieka na przykład. Wiesz co, to bardzo indywidualnie. Właśnie często mamy takie sytuacje, jak przychodzi do nas klient i mówi, ja chcę rynek pierwotny od dewelopera, a kupuje z nami później rynek wtórny. Bo każda sytuacja jest indywidualna. Trzeba zwracać uwagę na, po pierwsze, to, co potrzebujesz i co jest na rynku w tym momencie pod twoje potrzeby. My mieliśmy takie sytuacje, gdzie klient do nas przychodził i mówił, Weronika, chcę na Bemowie 3-pokojowe mieszkanie od tego dewelopera, on ma oddanie za rok czasu. Chcę, już prawie wybrałem takie mieszkanie. A my mamy jako też usługę płatną w naszej agencji, czyli że mamy tak, że szukamy dla klienta na rynku wtórnym czy pierwotnym, a także jest usługa bezpłatna. Jak ten deweloper jest w naszej tak zwanej bazie, klient do nas przychodzi, nic nie płaci i dostaje w całości jakby wsparcie od nas, żebyśmy znaleźli takie mieszkanie. No właśnie klient przychodzi i mówi, mam wybrane mieszkanie w tym bloku od tego dewelopera. I nie będę długo opowiadać, bo ja lubię długo opowiadać. Kupiliśmy w tym samym bloku, to znaczy nie bloku, a osiedlu, bo deweloper buduje etapami. Pierwszy etap, drugi etap, trzeci etap i tak dalej, w zależności od liczby etapów. Kupiliśmy mieszkanie w etapie wcześniej od tego samego dewelopera. I już gotowe mieszkanie. Już gotowe mieszkanie, wykończone mieszkanie, za kwotę mniejszą, taki sam metraż, taki sam układ, bo to były identyczne budynki. Za mniejszą kwotę niż mieszkanie, które będzie gotowe za rok, gdzie trzeba będzie płacić ratę za wynajem, gdzie trzeba będzie płacić ratę za kredyt hipoteczny, który już aktywuje się, a później jeszcze wykańczać to mieszkanie. Więc tak naprawdę w gratisie dostaliśmy remont, to samo osiedle. I klient Super. był zachwycony ze względu na to, że wiesz, on już miał wybrane mieszkanie, on już miał taki plan, a teraz ma zupełnie inną sytuację, ale powiem ci tak, że oczywiście są sytuacje, kiedy rynek pierwotny bardziej się opłaca. Na przykład też dewelopery czasami mają tak, że mają wykonać swój taki plan, na przykład pod koniec roku. I na ten koniec roku czasami dają dobre rabaty. Nie każdy o tym wie i nie każdy deweloper tak robi, ale na przykład my też mieliśmy u nas w biurze takie sytuacje, że nam się udawało wynegocjować od dewelopera 100 000, 150 000. Wiadomo, że tam na kwocie 1 000 000 i tak dalej, wiadomo. ale 100, 150 000 mieliśmy coś takiego. Nawet było jedno mieszkanie, ale tam bardzo duże mieszkanie, gdzie to był rabat około 200 000, więc naprawdę to jest kwestia taka, że ty przychodzisz do osoby, która na tym się zna, albo indywidualnie też sam jakby zapoznajesz się z sytuacją rynkową i wybierasz to, co jest najlepsze i najkorzystniejsze dla ciebie w tej sytuacji.
Czasami jest tak, że klient przychodzi i mówi rynek wtórny. Teraz mam taką sytuację, że my z klientem szukamy na Ursusie. Ursus taki nowy, Posag Siedmiu Panien, jest taka ulica, Herbu Okrza. On bardzo się rozbudowuje, ten Ursus, bardzo. I jest informacja oficjalna od Rafała Trzaskowskiego, że będziemy mieli na Ursusie metro. O, tak jest, słyszałem. Tak, i to jest już potwierdzona oficjalnie informacja. Więc oczywiście miję dobrą drogą swoje te 5, 7, może 10 lat, ale na Ursusie będzie metro, więc jeszcze jest, oczywiście to na razie jeszcze nie potwierdzona informacja, że w 2032 roku będą zamykali lotnisko, jeżeli chodzi o... Chopin. Zgadza się. I też to taka informacja dla inwestorów, że przestaną tam latać tak samoloty. Wiadomo, że to jeszcze nie jest potwierdzona informacja. Z metrem jest potwierdzona informacja, z lotniskiem nie, ale jakby to naprawdę dobra droga dla Ursusa. On bardzo fajnie się rozbudował. Naprawdę polecam kiedyś nawet, ja osobiście polecam swoim klientom Ursus ze względu na to, że on tak się rozbudował, takich miejsc w Warszawie jest bardzo mało, gdzie ty wychodzisz, ty masz nowe osiedle, ty masz uliczkę naprawdę tylko i wyłącznie z nowych bloków. Fajnie to wygląda. W każdym bloku jest kawiarnia, sklep, restauracja, jakieś usługi, nie wiem, fryzjerstwo i tak dalej. Wszystko to, co potrzebujesz, zamyka się właśnie w twoich tych uliczkach i nie musisz tak naprawdę wyjeżdżać. To jest takie miasto w mieście. Z tym można porównać naprawdę, wiadomo, że tam jest trochę inny standard i trochę taki bardziej prestiż, ale Wilanów. I takich miejsc naprawdę nie jest w Warszawie dużo. Jest jeszcze ulica Jana Kazimierza, ale to jest jedna ulica na Woli, gdzie jakby takie też masz odczucie, że wszystko, czego potrzebujesz jest w granicach tej ulicy. No wiadomo, każdy potrzebuje coś innego, natomiast mówię o takich podstawowych rzeczach. Tak. I właśnie trzecia rzecz, to znaczy trzecie miejsce, to jest właśnie Ursus teraz. No i o czym chciałam powiedzieć, że klienci przyszli do mnie i ja mówię, no dobra, zaraz znajdziemy coś fajnego na rynku wtórnym. A też jak ktoś mówi właśnie z drugiej ręki, czy rynek wtórny, często ktoś wyobraża, że to jest mieszkanie, nie wiem, przepraszam, ale babci, która zmarła w tym mieszkaniu. To tak nie jest. Kiedy mówimy o rynku wtórnym, ja doradzam klientom kupować jak najnowsze budownictwo. I sytuacje naprawdę na rynku są różne. Na przykład ktoś, nie wiem, miałam nawet 2 już takie przypadki, że kupowała para mieszkanie, sprzedające to, co kupowałam z klientami swoimi. I właśnie sprzedający byli para, już miałam 2 takie przypadki, gdzie żona właśnie albo partnerka zachodziła w ciążę i miała 2 bliźniaków. Czyli ich z 2 robi się 4. No i wiadomo, że będą raczej potrzebowali większej przestrzeni do tego, żeby mieszkać. No i oni właśnie sprzedają takie swoje mieszkanie, które kupili 2 lata temu, rok temu. Naprawdę fajnie go wykończyli pod siebie, zrobili fajnie, a my kupujemy z klientami to mieszkanie. My wiemy, że im zależy na tym, żeby się przeprowadzić jak najszybciej, że mieszkanie jest w fajnym standardzie, że robili to pod siebie, ale sytuacja życiowa się zmieniła. Więc naprawdę. I właśnie to, co chciałam powiedzieć o Ursusie, że my z klientami przez pół roku szukaliśmy na rynku wtórnym. Pół roku. Bo naprawdę, ze względu na to, że Ursus się rozwija, nie ma tam teraz 3-pokojowych, dobrych propozycji, więc kupiliśmy w końcu od dewelopera, bo wziąć pod uwagę cenę, za którą kupiliśmy, dołożyć cenę za remont, wiadomo, że trzeba jeszcze będzie czasu trochę poczekać, natomiast robi się mniejsza kwota niż ta, co jest obecnie na rynku wtórnym w tych propozycjach, które rozglądaliśmy. Więc wszystko to jest indywidualne i zależy patrzeć na sytuację rynkową, na dzielnicę, gdzie szukamy, na to, jakie tam są nowe budownictwa, jaki tam jest rynek wtórny, czyli jakie są propozycje mieszkań na rynku wtórnym, więc to naprawdę mocno zależy i jest indywidualne. Jeżeli, nie wiem, oglądamy mieszkanie i jak zrozumieć, że to, nie wiem, dobre mieszkanie? Czy musimy je wziąć z sobą, nie wiem, jako jakiegoś specjalistę, nie wiem, złotą rączkę, żeby wszystko popatrzyłem? Wiesz co, kiedy odbierasz na przykład mieszkanie od dewelopera, to na pewno warto znaczy zamówić usługę takiego specjalisty, bo jak ty odbierasz mieszkanie od dewelopera, przychodzisz z takim specjalistą, specjalista sprawdza i jak on pokazuje, że tu jest źle, to deweloper ma obowiązek to poprawić. O, Czyli ty już na przykład, nie wiem, przychodzi taki specjalista i mówi, o, tutaj okno gorzej się domyka, o, tutaj ściany nie są równe, bo przychodzi i mierzy, czy ściany są równe, czy nie. O, tutaj coś jest ze drzwiami na przykład, tak? Więc on na to zwraca uwagę i później ty zgłaszasz to do dewelopera w takim protokole i deweloper to wszystko, jeżeli oczywiście to jest poza jego standardem, który wcześniej przeczytałeś i widziałeś, jaki to będzie standard, to on wszystko to naprawia. Jeżeli chodzi o rynek wtórny, to jest takie pytanie, wiesz, które jest dosyć ciężko na niego odpowiedzieć, bo zobacz, sprzedajesz mieszkanie,
ktoś do ciebie przychodzi i mówi: o, ściany nie są równe. To co ty będziesz robił? Będziesz No nic. przerabiał te ściany? Jest druga kwestia, że czasami są wady ukryte. Na szczęście nie mieliśmy takich przypadków, bo ja ze swojej strony też jakby oczywiście oglądam nieruchomość, mam już na tym doświadczenie, tak? W sensie patrzę, w jakim stanie technicznym jest nieruchomość, jak ogólnie jakby wygląda ta nieruchomość, ale właśnie może być jakaś wada, taka większa, którą sprzedający może ukrył, nie wiem, pleśń na przykład w mieszkaniu. Czy rury stare, nie wiem. No cokolwiek. No i wtedy to oczywiście niestety tak jest, że to już prawnie swoją drogą trzeba o tym jakby decydować, jak to dalej będzie, ale jak kupujesz od dewelopera, masz 5 lat gwarancji rękojmi na to, co, na to, co kupiłeś. Ściany, okna, wszystko, co dostałeś od dewelopera, na to wszystko masz gwarancję i to się nazywa rękojmie. 5 lat. Na rynku wtórnym, od sprzedającego też masz taką ochronę jakby 5-letnią, natomiast to już trochę ciężej w sądzie i tak dalej trzeba będzie udowodnić, natomiast jak kupiłeś i jest jakaś mocna wada, no to raczej droga sądowa. Raczej tak to wygląda. Ale mówię, że masz też taką ochronę w ciągu 5 lat, gdzie jak udowodnisz, że to faktycznie było przed tobą i że to była wada ukryta, czyli nie, że ściana porysowana i ty mówisz: o, chciałam idealną ścianę. No nie, bardziej jakaś wada ukryta i jak udowodnisz, no to raczej da się odzyskać, tylko wiadomo, że to procedura Trwa. bardziej dłuższa. A kiedy kupujemy mieszkanie, wiesz, kiedy jeszcze nie ma budynku nawet, kiedy deweloper to wszystko jeszcze buduje, to na co zwracamy uwagę? Czy on w ogóle to dobuduje? Nie wiem, czy to naprawdę będzie mieszkanie? To jest bardzo fajne pytanie i bardzo przydatne, ja myślę, dla naszych widzów, bo przede wszystkim pierwsze, na co musimy zwrócić uwagę, to jest faktycznie deweloper, czy to jest po prostu jakaś firma budowlana. Okej. Szczególnie jak kupujemy bliźniaki, domy jednorodzinne. Wiesz, bo bliźniaki często budują deweloperzy mali, czyli jakieś małe, nieduże deweloperzy. I czasami to jest tak, że my z tobą na przykład dzisiaj mówimy: o, dawaj wybudujemy budynek i sprzedamy go. I jeżeli nie zrobimy to zgodnie z ustawą deweloperską, jeżeli nie będziemy deweloperami, a tam jest długa ścieżka dla tego, żeby zostać deweloperem, no to sprzedajemy to jako firma po prostu budowlana. I to jest bardzo ważna kwestia. Ja ostrzegam, bo tym bardziej, jak to są jakieś małe deweloperzy, w sensie małe budownictwa, czyli jakiś mały blok, czy jakieś, nie wiem, bliźniaki, no to właśnie, jeżeli to jest firma budowlana, no to tam jest trochę inaczej, że nie ma gwarancji, że oni to dobudują. Jeżeli mówimy o deweloperze, to deweloper to jest tak, że w Polsce ogólnie, nawet w Warszawie, jak deweloper nie dobudował jakieś budynki, no to są znane historie. Na przykład budynek przy Arkadii. To nie jest tak, że w Polsce to jest częsta historia. To jest raczej na 1000 przypadków jeden. Nie wiem, czy kojarzysz, jest taki budynek przy Arkadii. On nie jest dobudowany. Jest wjazd do Arkadii, naprzeciwko jest budynek, on tak stoi w takim stanie już przez rozumiem, co chodzi, nie 10, a mniej lat. I wiesz, na czym polegała sytuacja, na czym polegał problem? Oni budynek na spokojnie mogli dobudować. To jest bardzo duży deweloper, to nie jest mały deweloper. Na spokojnie im starczało środków, na spokojnie wszystko mogli zrobić. Są różne historie, dlaczego i plotki, dlaczego to tak się wydarzyło, ale taką najbardziej prawdopodobną plotką i najbardziej taką rozpowszechnioną jest to, że architekt, który to robił, dostał pozwolenie takie na to, że tam będzie pozwolenie przyjazdu do tego budynku, takie nieostateczne, tylko takie wstępne, a ten przejazd, ta droga, ona należała do Arkadii, gdzie jedyna droga, dzięki której można dostać się do budynku. I Arkadia powiedziała: to nasi klienci przyjeżdżają po tej drodze. Nie. I wyobraź sobie, ile tam jest zamrożonych środków. A deweloper mówi: no dobra, ja wam oddam te środki, ale wyobraź sobie, ile inwestowało się 6 lat temu w to mieszkanie i ile te warte pieniądze są teraz. Wiesz, o co mi chodzi? I to jest taka w Warszawie, jeszcze na Ochocie tam i na Włochach, ale to naprawdę są pojedyncze przypadki, pojedyncze. Deweloper to jest taka 99,9% pewności, że dobuduje, ale właśnie zwracamy uwagę, czy deweloper, czy firma budowlana, jeżeli to są mniejsze budownictwa, deweloper buduje zgodnie z ustawą deweloperską, czyli są
jakby wymagania od dewelopera, zgodnie z którymi on musi to pobudować. I druga bardzo ważna kwestia, deweloper nie buduje tak, że ty na przykład wpłacasz swoje środki czy kredytowe i deweloper, nie wiem, idzie i kupuje sobie coś na, nie wiem, na Cyprze. I nie. To jest tak, że deweloper ma rachunek powierniczy, w naszym języku to trustowy rachunek. Okej. I ten rachunek powierniczy działa w taki sposób, że zobacz, jest, nie wiem, fundament, tak? Czyli zakładają fundament. 10%. Tak wpłacasz swoich środków czy z banku. Przychodzi osoba, nadzór techniczny, sprawdza, czy faktycznie to było zrobione, przelewa deweloperowi te kwoty, te środki. Okej. Tak to działa. I jest drugi etap. Robią coś, nie wiem, coś dalej robią. Przychodzi nadzór techniczny, sprawdza, czy faktycznie to zostało zrobione. Przelewa twoje środki. I jak nie, to otrzymujesz z powrotem. Czyli twoje środki, jeżeli to jest rachunek powierniczy, jeżeli jest deweloper, który buduje zgodnie z ustawą deweloperską, one są chronione, twoje środki. Na co warto zwrócić uwagę przede wszystkim, czy to jest deweloper. Jeżeli deweloper buduje zgodnie z ustawą deweloperską, to właśnie czy ma ten rachunek powierniczy. No i też kwestia, o której mówiłam wcześniej, to jest to, że trzeba poprosić od dewelopera prospekt informacyjny. I w tym prospekcie będziemy mieli całą informację, czym, tak jak mówiłam, ma pozwolenie na budowę, z czego będzie zbudowany budynek, jak to będzie wyglądało i tak dalej. To jest taka duża... Tak. Raz, dwa, trzy, cztery. Tak, zgadza się. Więc na to warto zwrócić uwagę, jak kupujesz mieszkanie od dewelopera. Twoja, nie wiem, główniejsza rada dla tych, kto wybiera sobie mieszkanie. Znowu wracamy do tego, co mówiłam na początku. To jest już deformacja zawodowa, więc ja zwracam uwagę na lokalizację i na potencjał. Czyli tak jak mówiłam na przykładzie teraz Ursusa w Warszawie albo ulicy Kolejowej. Oczywiście nie mówię i tak jak powtarzam, to nie jest rada finansowa, to jest moje zdanie, że te dzielnice bardzo fajnie będą się rozbudowywać i jak będzie metro na Ursusie, to Bemowo nam teraz pokazuje bardzo fajny przykład, jeżeli chodzi o zarobkowe, jak to wyglądało, tak? Że ktoś zainwestował w Bemowo 5 lat temu, teraz naprawdę ma bardzo, bardzo dobry zysk, którego inne dzielnice nie mają. Więc ja zwracam uwagę na lokalizację i na cenę. A jeszcze taka bardzo fajna rada, moim zdaniem, kupować tu i teraz, bo ja patrzę, czasami ludzie marzą o jakimś wymarzonym mieszkaniu, tak? Że wszystko musi być idealnie. Tylko kwestia jest taka, że jak zbieramy na ten wkład własny, no to nasze pieniądze po prostu tracą na wartości. Lepiej kupić sobie tu i teraz. Ja nie mówię oczywiście kupować, jak to jest rodzina, 5-osobowa kawalerki. Wiadomo, że raczej będzie ciężko, ale naprawdę, jak jesteście parą, zastanawiacie się na przykład, nie wiem, nad 3-pokojowym mieszkaniem, ale możecie sobie pozwolić na 2-pokojowe, to lepiej moim zdaniem kupić tu i teraz 2-pokojowe mieszkanie, jak to jest na cele własne. To i tak płacimy przecież za wynajem. Więc moja taka rada, jeżeli myślimy o tym, to szybciej się decydować, bo naprawdę minie 5 lat, będziecie wspominać to i się cieszyć, że podjęliście taką decyzję i że właśnie kupiliście nieruchomość, nie płaciliście komuś za czynsz, panu Jackowi czy komuś jeszcze, a jeszcze na tym zarobiliście. No dobra, jak z tobą się skontaktować, żeby już jutro zarabiać? Możemy nawet dzisiaj. Wszystko robimy dla swoich klientów w dowolny, wygodny sposób. Można przez Instagram, przez Telegram, można zadzwonić, można się spotkać osobiście, jeżeli ktoś jest z Warszawy oczywiście. No i też warto dodać, że z poprzednich odcinków już niektóre widze zwrócili się do nas i w następnym tygodniu nawet odbieramy klucze, a za pomocą tego, że właśnie obejrzeli ten podcast, czy poprzedni podcast, mieli też zniżkę na naszą usługę w wysokości 10%, więc zapraszam do kontaktu w dowolny, wygodny dla Państwa sposób. Super. Wszystkie linki będą w opisie tego odcinku i do zobaczenia. Do usłyszenia.